Si neli pen kadokave aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom lapen labangso video kelang atum aphan an sitame chorolo, kecheng pen kejut an kelang thorji aphan si neli ahin pen choningrilo, nanglangdun thornon don atum, nanglitum lunjur kimi sitame arjulongji, labangso non laso bangso video along sitame thihek pen promo video arjulongpo, nanglitum non thihek pen nangparju-ikpo, nangphan akanghon pu alunjir, labangso alunjir kelun ke nelitum bang kethom si kelun, nelilo, anke Thare Lavison Killing lapen female voice abang ke hala Sami Gloria Taropi, nelitum bang kethom si kelunlo, lapen labangso music kipi abang ke ladak JS Studio pu, Dongmukak ahithi along matlo, JS Studio pu, lasi kadokave sitame labangso alunjir nang-arju pipo pusi ningthelo, lapen hirjume nangpidunpo pusi ningthelo, nang share pivek tha don atum labangso alunjir, lapen nanglitum aphan non isi project do, kekan atum aphan, kekan alun non chesik-ikbom non itum kekan a-project abang, kekan atum aphan lake dei, kekan atum forum along kekan kan aphan hedi, laphan si non chesikbomlo nelitum, Meet Master Dance Studio ahin pensi neliphan isi project pilo, okay, kekan atum aphan selam tha bujai hedi, amatsi ke non alun tang-etlo, tok tang-etlo, Sengve Karong pu alunjirlo, alun amen abang ke Sengve Karong pu. Lasi Meet Master Dance Studio ahin pensi labangso video paklangponpo. Non la non nangphan akanghon pu alun abang ke Pankaj Official pu labangso YouTube channel along si nanglitum music video abang ke thekponlongpo. Short video aphansi mathaponpon, la nelitum producer abang hedi, Pankaj, akhai Pankaj Teron, lasi kadokave tame labangso video nanglangdunpo pusi ningthelo, lapen lunjir nangpaklangpo don atum, nanglitum aphan lunjir thihek pen arju-iknon, nangphan akanghon pu alunjir, non Pankaj Official along keklangji aphan, lapen lunjir abang ke dak Manim Production along matame theklongji hedi, lasi kadokave tame bangso video nang share pipo pusi ningthelo, lasi lun le arju nang dei, lomso. Nangphan akanghon virune lobong, thirklong si dobom, la ne se